Nyab Nkaj Tswb, hnub no es Nkaj Tswb neb nyob hauv tsev xwb los? Puag ta kuv los txog nram teb es ua cas ho pom me Nkauj Mim thiab Neej Zoo nkawd nyob nram teb, es ob niag hais tias ob niag yuav pw nram teb zov qaib no es kuv tsis pub pw es kuv los. Hmo no kuv ho tsis npaj mus pw thiab es kuv muab ob niag me nyuam coj los los es coj los muaj rau koj. Ua yuav, hnub no es peb cas niam laib nyob tsev na, peb ho tsis muab nra ib hnub no kuv los txog plhuav ces kuv tawm plaws tuaj no nej los txog ko thiab xwb a. No twb kuv los ceev ceev kuv thiaj los ua ntej xwb, kuv cov niag txiv tub los twb los tau txog. Twb hais tias no nkawd tsis muaj zog es taub es pob kws es qos ces kom nkawd nyob twg nram teb zov piv no xwb ne. Twb muaj txoj hauj lwm sib tshaj plaws rau nkawd ua. Nkawd tub nkeeg nkawd tsis xav los tsev, nkawd los tsev tsam nkawd tau hauj lwm no nkawd thiaj yuav pw nram teb xwb mas. Nkaj Tswb wb yeej tsis tau hais kom nkawd pw nram teb li ho. Twb cia ua txoj hauj lwm sib kawg nkaus no ho thaum kawg es haj tseem tias yog wb muab yuam coj pw nram teb no na, wb tsis tau hais kom pw nram teb li na, qhia ntawd rau koj paub na. Ua li ntawd los, tej zaum ntshe ob niag me nyuam ntshai ntshai tsam tsis muaj leej twg pw zov qaib tsis tso siab no ob niag thiaj yuav pw zov qaib xwb os. Es nyab Nkaj Tswb, kuv los muaj hauj lwm ntau ntau tom tsev thiab es kuv maj maj thiab es kuv mus lawm. Ua li ntawd mas pog, ua tsaug koj tseem coj kiag ob niag me nyuam no coj cob rau kuv thiab os, yog koj tsis coj los ntshe nyob nram teb ntshe hmo no kuv twb tau muab mus coj nrad thiab. Ua koj tsaug ntau na, ua koj tsaug ntau koj tseem pab coj los thiab. Aw, tsis ua li cas. Nkauj Mim, ua cas Neej Zoo nej yuav xob txhiaj tag npaum li ko na? Ub, neb yuav pw nram teb cas neb tsis nkaum tom tej ntug hav zoov kom txhob muaj neeg pom neb, neeg los teb dhau tag neb mam tawm los pw nram teb na. Ua, tseem ua ko ces ib ntsis neeg zej zog tias neb ob niag kas ntsuag txwj caug xwb kuv twb muab coj mus pw nram teb no ces luag tej yuav hais kuv tsis zoo thiab mas. Los tsis los twb los txog ko ces kav tsij los hauv tsev no npaj hmo noj ntsov tom kas ntsuag. Aw, ua li os. Koj txiv Nkaj Tswb, nag hmo kuv mus pem pog lawv, kuv pom ib co Hmoob muaj muaj nyiaj lawv tuaj ua luam peb zos no. Lawv mas muaj nyiaj tiag tiag, caij tej lub tsheb zoo zoo ho, hnav tej ce khaub ncaws mab daum du lug zoo nraug ntxiag xwb. Koj cia li nrog kuv hais kom tau Nkauj Mim, muab Nkauj Mim yuam kiag mus yuav lawv na. Kuv xav hais tias yog Nkauj Mim mus yuav lawv na, yam twg wb tsis muaj los wb mus thov xwb, wb twb tsis tau mus khwv na. Koj tsis txhob hais dab tsi ntau, koj yog txiv ces koj cia ua tawv qhauv ces Nkauj Mim yeej ua tsis dhau xwb mas. Koj niam, tsam me ntxhais Nkauj Mim tsis kam yuav ne. Txawm Hmoob muaj muaj nyiaj los yuav yog Nkauj Mim kam yuav thiab mas thiaj tau os. Ua yuav ib tug ntxhais xwb, txawm tias tsis mus hnub no los yeej mus tag kis na. Ho yog tias ho tsis mus kiag los ua nkauj laug nyob tsis ntxiv dab tsi, cia li muab yuam kiag mus xwb ho. Ib tug ntxhais xwb twb yug rau saum qhua xwb ne. Aw, ua li mas, cia kuv mam hais seb Nkauj Mim puas kam os. Nkauj Mim, koj twb mus nqa dej los los? Yog tias nqa dej los ces muab koj raj dej coj txawb kiag cia los tom no koj txiv hlob muaj lus nrog koj tham os. Aw, ua li ntawd niam hlob. Niam hlob, txiv hlob, nej hu kuv los no es nej muaj lus dab tsi xav nrog kuv tham? Nkauj Mim, no muaj cov Hmoob tuaj ua luam nyob pem pog lawv mas muaj muaj nyiaj cuag nkaus li. No lawv muaj ib tug tub es lawv tab tom coj tuaj nrhiav nyab pem toj siab no thiab no. Ces kuv ua niam hlob kuv hais no rau koj na, koj cia li mus yuav kiag tus Hmoob ntawd koj thiaj tau lub neej zoo os. Tsis tas li ntawd koj hlob wb txom nyem qhov twg wb tuaj thov los koj thiaj pab tau wb os. No koj yuav tsum xav txog puag thaum koj me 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 koj txij nkaus kuv ho cog, kuv niam ua kaj ua noog dai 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 cawm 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 nej loj tag li ko. Tsis no nej loj no mas kuv hais nej yuav tsum yuav kuv cov lus thiab no. Niam hlob, kuv thov txiv hlob neb os. Kuv twb tsis tau pom lawv dua, tsis paub lawv, es kuv tsis kam mus yuav lawv niam hlob. Es thov txiv hlob neb cia kuv nrog neb nyob niam hlob. Es thov neb tsis txhob quab yuam kuv. Kuv tsis xav mus yuav lawv niam hlob. Es kuv thov txiv hlob neb thiab. Ua yuav tsis tas kom paub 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 mam li mus yuav li os. Mus yuav peb hnub ces haj txawj txawj paub lawm mas. Tsis cuag thaum ub koj hlob, koj hlob tuaj tham kuv mas koj hlob nyob nraum zoov ntxhi qhov tsev xwb. Kuv twb tsis paub tias koj hlob daj los dub dawb los xiav na. Kuv twb cia li los yuav koj hlob es kuv twb mam los paub tom qab no es tuaj neej sib hlub los laus li no na. Kav tsij mus yuav xwb. Yog tias koj tseem tsis mus yuav thiab koj hlob wb tsuas yug nej loj xwb yeej tsis yug nej laus ntag. Yus yog ib tug ntxhais xwb yus tsis muab hnub no los tag kis yeej mus na. Yog tias tus muaj muaj nyiaj kuv pom pom zoo no koj tseem tsis mus thiab ces lwm tus kuv tsis pub koj yuav li, kuv kom koj ua qhev tuag kiag xwb ntag hos. Me Nkauj Mim, kav tsij ua li koj niam hlob hais mus yuav tus Hmoob ntawd, lawv muaj muaj nyiaj koj mus yuav tau koj lub neej thiaj tsis txom nyem os los? Aw, ua li ntawd niam hlob. Ua, es no me Nkauj Mim, o, kuv tus me Nkauj Mim kam yuav los? Es kuv tus me Nkauj Mim kav tsij mus yuav mog, mus yuav tus me vauv muaj muaj nyiaj ntawd lwm hnub nws thiaj tsis txom nyem mog. Es no me Nkauj Mim, kav tsij los kiag mus ua txaj es kuv muab me Maiv Ntxhee cev khaub ncaws tshiab tshiab kuv nyuam qhuav xaws rau me Maiv Ntxhee hnav noj peb caug es tsis tau hnav kiag ntawd na, rau kuv tus me Nkauj Mim hnav es kom kuv tus me Nkauj Mim zoo zoo nkauj tshaj plaws. Tus me vauv muaj nyiaj pem nplooj me siab thiaj qaug lais nws thiaj yuav kuv tus me Nkauj Mim os mog. Aw, ua li ntawd niam hlob. Ua yuav, zaum no tau nyiaj tiag tiag li os. Ua, tau nyiaj choj tiag tiag li os, tam tseeb li ntuj ntuj, cas khwv nyiaj yooj yim tag npaum li no. Niag Nkauj Mim ntawd na, nrog yus nyob nyob puag thaum me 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 los, yus muab yus yuam ua qhev loj kiag no yus tseem muaj muaj kiag tau ib pob nyiaj thiab yuav yug ntxhais mas tu nqi tas tas li. Ab, khwv lam tias niag neeg zoo ntawd lam yug kiag ntxhais thiab mas ntshe kuv tseem tau kiag ib pob nqi ntxiv thiab. Yog hais tias niag neeg zoo thiab niag Teem nkawd lam yug ntxhais mas ntshe thaum ntawd twb tsis muab Teem nrog lawv nyob kiag, es ntshe cia kuv tu du lug mas zaum no mas ntshe kuv mas suav nyiaj tsis tas li os. Tej nyiaj no mas khwv nyuaj nyuaj thiaj tau, tab sis muab kiag niag Nkauj Mim muag mas tau nyiaj yooj yim tas tas. Koj txiv, koj txiv, tau nyiaj os koj txiv. Ua cas kuv haj tseem nkaus no thiab. Koj txiv, koj txiv, nyiaj os, Koj tsij los nrog kuv saib nyiaj saib os. Ua yuav zaum no ces wb yuav muaj nyiaj li os koj txiv os. Pog laus, ua cas koj nim hu kuv nrov luaj es muaj dab tsi na? Nyiaj na koj txiv. Kuv hu koj nrov tag npaum no los tej nyiaj no khwv nyuaj nyuaj muaj muaj nqis ho. Ub koj txiv, kuv xav hais tias ua cas Teem thiab niag Neej Zoo nkawd lam yog ntxhais thiab mas ntshe wb tau ntau tshaj no yom. Tab sis mas nkawd yog tub xwb es thiaj muab niag Teem coj mus rau lawv rau hlob lawv yug ho. Wb thiaj lam yug Nkauj Mim nkawd xwb es niag Nkauj Mim no cav tau nqi thiab yom koj txiv yom. Ua, yog ua cas es yuav mob kuv tej ib ce no thiab, tej pob kub, tej niag duav no luaj li ne. Ua, yog ua cas os. Ua, ua niag pog laus no es cov txawv luaj ne. Puag ta nyuam qhuav luag ntxhi na, ua cas txawm siv ntsaj qaws mus hauv txaj lawm thiab ne. Niam hlob, cas twb yuav tsaus ntuj no lawm es ho tsis pom Nkauj Mim os? Ua yuav Neej Zoo, tsam no koj mam los nug Nkauj Mim ces Nkauj Mim twb dhau toj no. Nkauj Mim twb mus yuav txiv mus yuav cov Hmoob muaj nyiaj uas tuaj luam hauv peb zos no nyob pem pog lawm na. Tsam no ces ntshe Nkauj Mim lawv twb mus yuav txog chaw os. Twb los txog ces kav tsij los rauv taws tsuav kav tsawb mus pub qaib pub npua, tsis tas nug nug Nkauj Mim lawm kav tsij los npaj hmo noj es plab thiaj li tsau. Ua tiag tiag los niam hlob? Ua yuav niag Neej Zoo no ntshe nws xav tias nws mus caum Nkauj Mim no kab. Ua yuav koj tseem mus caum tau Nkauj Mim thiab mas ntshe kuv rov taug mus kev mas. Nkauj Mim lawv caij tsheb lawv twb mus ntev ntev na. Tsam no koj mam nplawg taw liab lawv qab ntshe koj caum tau ib puas tus Nkauj Mim os. Nkauj Mim, Nkauj Mim, txhob mus os, rov qab los na has. Koj mus lawm leej twg yuav ua kuv luag mus ua teb os Nkauj Mim? Txhob mus os, rov qab los Nkauj Mim. Nkauj Mim, Nkauj Mim, txhob mus os, rov qab los na has. Koj mus lawm leej twg yuav ua kuv luag mus ua teb os Nkauj Mim? Txhob mus os, rov qab los Nkauj Mim. Es Nkauj Mim os Nkauj Mim, ua cas niam hlob nkawd yuav siab phem ua luaj es nkawd tseem muab koj yuam mus yuav Hmoob lawm thiab os? Koj mus lawm es leej twg yuav ua kuv khub mus kwv dej txiav taws os? Txawm hais tias wb tsis koom niam koom txiv ib plab yug los wb twb nyob ua ke puag thaum wb tseem me me los lawm. Koj yog tus hlob es koj hlub hlub kuv. Txhua txhua zaug niam hlob ntaus wb es koj yog tus thaiv kom txhob raug kuv xwb. Koj mus lawm es kuv yuav ua cas nyob? Neej zoo, niam hlob tsis pub ces tso noj. Nkauj Mim, es kuv twb tshaib tshaib plab ne. Neej zoo, kuv twb tshaib plab thiab os. Nag hmo peb mus ua teb es kuv twb pom muaj ib daim teb tom kev txi txi dib es wb mam mus de Hmoob cov dib noj. Nkauj Mim, zaum no wb yuav ua li cas os? Neej zoo, tsis paub thiab, wb nco tus pog no mus. Yog no ces wb yuav mag nplawm li os neej zoo. Ua yuav, neej zoo, neej zoo, ua cas Nkauj Mim mus yuav txiv xwb mas nim kho kho koj siab mas koj nim mus mus tsaus ntuj kiag koj mam los txog ntawm ko xwb na. Koj mus caum tas no koj caum puas tau Nkauj Mim? Ua cas nim kho koj siab cuag nkaus li ib tug neeg twb tuag tso koj tseg os. No koj txiv hlob twb tseem nyob nres nroos no mas, mus los Nkauj Mim mus xwb, Nkauj Mim twb mus tau lub neej zoo na, tsim nyog yuav nrog Nkauj Mim zoo siab hos. Ua cas es nim ua tib tug me ntsej muag mas quaj rhi hos kua mus kua ntswg hlauv leg li ko na neej zoo. Los txog ces kav tsij pw os, tag kis ua sawv ntxov mus kwv dej txiav taws yuav pub qaib pub npua. Ua yuav, niag neej zoo tsov tom ntawd nws kwv nws ob yav txha mus twg na. Ua, nws tsis paub tias ib tag kis los no es yuav tshais noj li tiag. Ua yuav, thaum Nkauj Mim tseem nyob es sawv tsees los twb tau tshais noj cas, tsam no es muab niag Nkauj Mim mus yuav kiag lawm es. Tsov niag neej zoo no, neej zoo tub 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 keeg ib sim neej li na, neej zoo, neej zoo. Paub tias luag tej laus luag sawv tsees los luag tshaib tshaib plab luag maj noj tshais no cas. Ua cas twb tsis pom niag neej zoo pw ntawm txaj ntawd thiab na. Ua, tsis yog khiav mus tham hluas nkauj ib hmos tas no tsis tau los yog cas na. Ua yuav, neej zoo, neej zoo, ntshe hnub no yuav tshav kub mob heev pob. Ua cas hnub no koj nim tsaj tsaj quag mas sawv ntxov tsees nyob ntawm tsis mus kwv cav taws txog ntawm koj na? Os, koj tsis paub tias sawv ntxov tsees yuav ua tshais rau luag tej laus noj tso, yus yuav mus dab tsi yus mam mus no pob. Luag tej laus luag muaj mob plaj kab phob, luag twb yoo tsis tau ib pluag li no cas. Twb kwv cav taws los txog ntawm koj ces kav tsij los kiag hauv tsev no los ua tshais noj zuj zus. Tsam no lig heev lawm, tsis yog tseem ntxov ntxov hos. Niam hlob, twb yog nag hmo kuv mus txiav tau ob yaj taws tim roob es hnub no kuv sawv ntxov mus kwv los xwb os. Kuv twb los txog lawm ces kuv mam li ua tshais rau peb noj niam hlob. Ua yuav neej zoo neej zoo, koj ces ntshe laj cob tau nquag li Nkauj Mim os. Muab Nkauj Mim yuam mus yuav txiv ces ntshe peb yuav yug kiag ib thawj vim qhov niag koj tsis ua zaub ua mov peb noj peb yoo tshaib li os ntuj ntuj. Yuav tav twg thiaj mam li paub tias sawv ntxov tsees yuav npaj tshais noj no. Ab, Nkauj Mim os Nkauj Mim, tsam no es koj mus nyob qhov twg lawm os? Koj mus lawm es tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv ua niam hlob lawv cov teb no li lawm. Zaum no ces lub nra nyav nra sib los yog kuv ib leeg lawm xwb os Nkauj Mim. Tus muam, koj yuav mus dab tsi os? Os, kuv los, twb yog hais tias kuv yuav tuaj mus nram teb es tuaj mus ua teb xwb os. Los, tus muam, koj puas kam kuv nrog koj mus thiab os? Aw, kam kawg los mas, ntshe koj tsis xav nrog kuv mus xwb os. Ib me Nkauj See, ua li cas es tav no koj mam li tuaj txog teb xwb na? Kuv xav hais tias ntshe koj niam dim quav dim zis tom tej taug kev, koj tseem mus ntsuab quav ntsuab zis no. Ho yog koj nrog niag ntsuag plab loj ntsuag hu dab ntsuag toob keeg ntawm koj ua ke sav. Ntuj os me maiv, me maiv, koj tsis paub hais tias peb ib txwm nyob koom zej koom zos es koj yeej pom ntsoov tias niag ntsuag ko niag ntsuag pluag ntsuag khaub hlab, kuv yeej tsis pom zoo koj nyiam koj yuav li mas. Ua cas koj niam nrog nws tham lus luag ntxhawv ntxhi luag ntxhawv ntxhi taug kev nraim xwb na? Kuv niam, ua li cas es koj yuav hais lus phem luaj li os? Koj hais lus koj tsis saib tib neeg li na. Tsis txhob hais lus ntau ntau me maiv Nkauj See, kav tsij mus ua teb os. Tej teb no fab tag npaum no es tsis rau siab maj tuaj ua teb li, kuj nrog tej niag ntsuag txom nyem ntsuag khaub hlab ntawd txuas lus li, tsis ntshai tsam yus tiv laj no cas. Kuv niam, koj tsis txhob hais li ko. Txawm hais tias nws txom txom nyem nws pluag pluag los nws twb muaj siab muaj ntsws ib yam li peb thiab kuv niam. Tam tseeb os me maiv os me maiv Nkauj See, ua li cas koj niam yuav tsis pub kuv hais niag tsov tom ntsuag pluag ntsuag khaub hlab no li na? Ntshe niag tsov tom ntsuag no nws nyob nws nram tsev, koj xav xav kom nws tuaj nrog peb ua teb koj mus hais nws nram tsev pob. Niam tais, twb yog kuv thov nrog Nkauj See ua ke tuaj xwb, tsis yog tim Nkauj See os. Yog li ntawd ces kav tsij khiav kiag mus tsev los mas niag tsov tom ntsuag khaub hlab ntsuag txom nyem. Ua li cas twb yog tim koj es koj tsis hais lus ib los li, koj yuav cia kuv muab kuv tus me ntxhais Nkauj See cem ciaj dev tag na. Kav tsij mus tsev os, koj yeej paub zoo hais tias niag pluag niag txom nyem li koj ko kuv yeej tsis pom zoo koj nrog kuv ua liaj ua teb li hos. Mus tsev mas. Aw, ua li os niam tais. Ab, ua cas yus tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm es lub neej tu siab ua luaj li os. Thaum tseem me los raug niam hlob yuam ua qhev, los txog thaum loj li no los luag yuav ntshai thiab ntxub yus ua luaj li. Kuv niam thiab kuv txiv, neb nyob rau qhov twg, neb puas pom neb me tub ntsuag lub neej os?